Joto no sal kaham, akhe tini yo nrao bai kautma thaiha thainoi salai yag naima hingmo le, chung brouh gbangma rao bodei kautma no sungphihmo akhe simchumo kautma no se. Abo khe, Queen ba sbo no bihih khe ye laphi hingmo se. Queen ba sbo no bihih khe ye laphi. Are ong mi bodei kautma rao pho chung siyanai pho nang ou, akhe tre bodei khe kautma rao pho no chung sung ye khnalai nai. Are ong mi bo channel wo nrao bodei khe kautma sungmo rao gbangma khnalai nai. Akhe je bodei khe kautma rao no khnamchunai rao le bo channel no nrao subscribe khe ye toimai ou. Khe ang pho sikuhmi rungkuhmi le ong ya, are pho je maimo jora wo bodei yo sisrao rimai nai khe ye samo kautma se. Taoh le chung chini kauma wo hahgra na, abo khe Queen ni bihih ba sbo phi hingmo kautma se. Queen ni bihih ba sbo phi. Khe bo no chung mchinai ni baoh wo yarung boi ni kaumul kthai no chung nai ni nang nai. Akhe abo deing yo bodei brouh rao sungmo ba brekhe phaiphi, abo no pho chung siyanai nang ye tong ou. Abo rao no taoh wo chung nailai na. Poila wo chung yarung boi ni kaumul kthai no skang naigra na. Bara bara khe nai ye tuinang nai. Yarung boi mchung le Mousi se soi ou. Yarung boi le ksung ksung siphlai tong yag naima ni baoh ye soi yagmo boi se. Yarung boi mchung no chung nai khe, yarung msung sungha man ching yo sungchi sama le ksung kautma yarung klauma rao no bara khe sisplang ri yagmo msung rao se, akhe abo ni baoh wo soi yagmo rao se. Abo dei no chung yarung msung sungha mtang 37 bai 38ma no nai khe, akhe yarung msung sungnoi mtang tang snima, akhe tang chaih ching yo tang 23ma. Abo no nai khe chung srai khe nuh ou, Adam bai Hawa le Isor bini sasaoh ni saohmul dei khe poila brouh chla bai broi khe tang yag nai rao se. Akhe chung yarung msung sungha mtang 38ma wo chung nuhphi mai ou, Isor brao no taoh ye srabo rimo le bsa mai ye ye tong yag naima se. Akhe yarung msung sungtham wo chung naiphi mai ou, abo rao no chung pore nailai mai ou. Arpho bara bara khe sanai ni baoh wo abo rao no par khe ang le naising si ya, are pho sa ye tuinang nai ha. Adam bai Hawa Isor ni kau la ya ong ye thanngmo bai khe ye abo Eden thaiblung ni ruhkhouh hoih yag ha brao no. Abo kautma rao no yarung msung sungtham wo pore nai khe srai khe nuh ou. Akhe brao Eden thaiblung ni ruhkhouh hoih yag khe, thaiblung ni phathar brao tonglai ha. Khe aro tong dei tong dei no brao ni bsa sakra khe Koin se, brao bsa mailai ha, akhe bsa sakra khe Koin se. Akhe abo bung paiphi khe tre keha bsa brao maimo khe Hebol. Abo kautma khe chung yarung msung sungbroi mtang taha manchi tang noi yo chung nai khe nuh ou. Himba taoh le chung aboro par nainang thanng khe kma ongphi, mta houhgra Koin se mphaiyong Hebol no búthaih hoih ha. Mphaiyong no búthaih pai khe bung tre ha wo khaihma thanng ha, Nod ni ha wo khaih ye bung tong ha. Bo kautma rao khe chung srai khe yarung msung sungbroi pore nai khe nuh ou. Taoh le chung Bible mtang keha le naigra na, abo khe yarung msung sungbroi mtang tang 17ma se. Yarung msung sungbroi mtang tang 17ma. Aro khe bodei khe soi yag ou, Koin bihih bai pal tong ha, akhe bihih saohkplung ong ye Enok no ba ha, akhe bung doli khongha tuisa ha, abo no khe bini bsala ni mmung ruh khe ye Enok hing ye mmung ri ha. Boro se chung gbangma kautma baihkhouhmo, Koin le sbo no bihih khe laphi mi, Koin ni bihih ba sbo phi hingmo kautma souhphaimo le boro nching yo se. Bodei kautma sung yagmo rao no chung yachaoh ye kau pherao yag nai khe bari kraohma se. Are pho chung abo rao no chung salai naigra na, Koin ni bihih ba sbo phi. Poila wo chung samai ou, Koin le bahanao no se la ou. Abo ni kautma rao no chung naising khe yarung msung sungba mtang tang broima, aboro chung srai khe nuhmai ou. Abo khe bodei khe sa yag ou, Adam Set no maipai ye borsi 400 kthang tong ou, akhe abo borsi rao wo bung tre sayouh sajla rao pho maiphi ha. Adam Set no maipai ye borsi 400 kthang tong ou, akhe abo borsi rao wo bung tre sayouh sajla rao pho maiphi ha. Taoh le chung bo no skang mens phailai ye naigra na. Are ong mi mens phaimo hahsoinggra na. Thaihama, Adam bai Hawa no Isor bai srabo ri yagmo le bsa mai ye ye tong yag naima se. Abo le chung srai khe nuh ou, yarung msung sungha mtang 38ma. Abo dei no poila wo brao Eden thaiblung ni baihkhouh ye ma thanng khe brao bsa mai ha, poila bsa brao ni bsa chla sakra khe Koin se. O pai khe Hebol no mai ha, akhe mta houhgra Koin se phaiyong Hebol no búthaih hoih ha. O pai khe tong dei chá dei bai khe Adam bini borsi 130 kaphuh khe tre keha sachla maiphi ha. Abo bini mmung khe Set. Khe abo pai ye borsi 400 bung tre kthang tong ou. Joma Adam kthang tongmo khe borsi 930 se. Akhe abo 400 Set no maipai ye bung tong phuh wo bung tre sayouh sajla rao mai ou. Abo khe yarung msung sungba mtang tang broima chung srai khe nuh ou. Are ong mi, Koin bung hih la yag naima le bini bahanao je keha no de ong, are ya khe ba le tre bini mphaiyong rao bahanao rao ni ni bsa, bini khe biyong ha rao ongmai ou, khe abo rao ni bsing ni keha no se bung khosa ye Queen le hih la ou hing ye gbangma brouh sa ou, akhe bo pho no gbangma kauboi se. Chung bodei khe brekhe saphi mai, aboro chung nai khe chung nuh ou, Bible wo Queen mphaiyong Hebol no búthaih phuh wo Queen ni borsi bsa ha kaphi ha abo soi yagmo kroi. Akhe bung bsa borsi ká phuh wo bihih la, akhe bsa bsa borsi ká phuh wo mai, abo pho Bible wo sa yagmo kroi. Arkhe bung bini bihih bai pal tonglai ye bsa Enok no maipai ye doli tuisamo pho bsa borsi ká phuh wo bung doli tuisa phi, abo pho no bini borsi soi yagmo kroi. Are ong mi bung bihih lamo le bini bahanao ong ya khe ba le bini mphaiyong akhe bahanao rao ni bsa je keha no se khosa ye hih khe la ou, bini mphaiyong Set hih lamo pho se abo dei se. Tre thaiha chung nai le phigra na, bo kauma no tui ye kau pheraomo, Koin ni bihih ba sbo phi. Tre dolha brouh sanai tongphi bo ni kautma wo. Abo khe thainoima khe Koin le tre broi no se la ou hing ye. Akhe bodei khe Koin se tre broi no la ou hing khe chung yarung bsung sung han ching yo sungbama no tre kthu khe nai ni nang ou. Are ong mi abo rao no pho chung hahsoing ye nai ni gra na. Taoh le chung yarung bsung sung hama mtang tang bama no bdoma khe ye taoh sisa kthu khe naising nai gra na. Adam no le Eden thaiblung wo le Isor taoh ya. Himba chung yarung bsung sungnoi tangkhol bai tangkhol phehthamma wo chung nai haing khe, Adam no se Eden thaiblung wo taoh yag ya hingphi pho, bini bihih, bini tongsong pal Hawa no le Eden thaiblung wo no taoh yag ou. Abo le chung srai khe yarung bsung sungnoi mtang tangkholma bai kholphehtham wo chung srai khe nuh ou. Are ong mi poila wo Adam no le Eden thaiblung wo le Isor le taoh ya, himba bini bihih no se Eden thaiblung wo le taoh yag ou. Thainoima wo chung naiphigra na, Adam no taoh yagpai ye se bini tongthai ni baoh ye Kchusoyang Eden thaiblung wo kái ou. Yarung bsung sungnoi mtang tang chaihma wo chung srai khe nuh ou. Akhe brao no pho aro wo toing yag ha. Adam bai Hawa no taohpai ye Eden ni phathar wo tre brouh Isor taohmo pho tongmai ou. Bodei khe kha sanai tong ou. Bo le brekhe saphi mai brao le. Tre brouh Adam bai Hawa no taohpai ye tre brouh se kroi ongmo ong sing khe, Koin bini mphaiyong Hebol no búthaihpai ye bung sbo no kri ye tong mi. Bung no pho búthaih ya nung ye bung kri ye ma tongmo rao le sbo no. Abo khe chung yarung bsung sungbroi mtang tang chikthamma bai tang chibroima wo chung abo no srai khe nuh ou. Sbo no kri phi mi bung le. Tre brouh le tongmo le Adam bai Hawa chouh se tongsi ou, bini mma-mpha se. Khe mma-mpha no le bung kri ye tongnai ya. Abo ong khe bung sbo no kri ye ma tong mi. Are ong baoh ye Adam bai Hawa no taohpai ye Isor Eden ni phathar wo tre brouh no taohmaimo pho ongmai ou, akhe abo rao no se Koin bari khe kri yag ou. Are ong baoh ye brao khe sa ou, Adam bai Hawa ni khuboi yo Eden ni phathar wo tre brouh rao pho no tongmai ou. Akhe abo dei no Koin pho abo tre brouh tongmo ong baoh ye no bung Nod wo thanng, bung je keha no aro ni broi no khosa ye bihih khe la ou. Taoh le chung Koin ni bihih ba sbo phi, are akhe bo Koin le sbo no bihih khe la phi. Abo kau sung haing khe taoh wo chung thainoi kau pheraomo chung mai ha. Thaihama khe Koin le bini bahanao no se la ou. Thainoima wo khe Koin le tre broi no se la ou. Bodei khe samo tong thing yo chung bukti no khosa la ye, brekhe bodei khe kau sung yagmo Koin ni bihih ba sbo phi, are akhe Koin le sbo no bihih khe la phi hingmo no chung bchimai yag nai. Abo rao no chung taoh le sa naising nailaigra na. Chung thaihama wo khe, tai pho ang poila wo samo dei, yarung bsung sungha ni chi sungchi sama le ksung kautma brouh ksung ksung ni kautma no bara khe soi yagmo se. Joto kautma yarung no khrih khrih khe soi yagmo le ongsouh ya. Keha keha no la ya, abo no khrih khrih khe sphai khaoh ye klauma khe soi yagmo ya. Himba laithaohmo kautma no kdoma khe phut phut khe soi yagmo se. Abo no chung si nai nang ou. Thainoima khe, Koin sbo no bihih khe la. Abo kautma yarung le Bible wo le srai khe soi yagmo le kroi. Bung sbo no la, abo kautma chung keha pho no sisouh nai kroi. Akhe Bible wo pho sa yagmo kroimo wo chung sisouh ya. Jeba khe saphi pho, chini choungmung khusoing ye sa ni nangmo kautma rao sei bo le. Bo sei gboi le hingmaimo kautma ya. Are ong mi, Koin le bini bahanao no se hih khe la ou, are khebu bini bahanao bini mphaiyong ni bsa je keha no se khosa ye hih khe la ou, hingmo pho no gboi ongmai ou. Are ong mi, tre mungha Koin le tre phathar ni brouh no se la ou, abo pho no gboi le ongmai ou. Chung bo no le srai khe bo sei hing ye gboi hing ye samai ya. Are pho chung taoh sisa bo no naisuh nai ni khe chung taoh sa salaigra na. Koin bini bahanao no se lamo ong sing khe, taoh wo chung brekhe nai nai. Poila wo Adam bai Hawa bini mma-mpha bsa maimo khe bung bsa Koin bai akhe Hebol se. Abo no le, Hebol no le, mphaiyong no le bung se búthaih hoih ha. Abo pai khe rzaha kholphehchi ong phuh se tre keha bsa maimo khe chung Bible wo le nuh ou. Abo khe Set. Akhe Set no maipai ye bosi 900 tong phuh wo se, abo bosi 900 yo se bung tre sayouh sajla mai ou. Akhe Kain bung hihma lamo le bosi gbangma khe bosi rzaha pho thaoh ya ong ye thanng phuh se bung le hih lamo klái ou. Abo dei khe chung kha bai le mchimai ou. Himba tre kha bai chung nai ye nai khe, Adam bai Hawa no Isor srabo rimo le brekhe hing khe bodei se. Bsa mai ye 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 tong yag naima. Abo dei se ong ye tong sing khe, Adam bai Hawa ni tre bsa gbangma tongmai ou, Bible wo soisoing yama. Ye tongma se ong ye tong khe, brao ni bsa tre tongmai ou, akhe brao Koin no maipai ye, akhe Hebol no maipai ye, tre bsa kroi khe bosi 190 le brao tongnai ya, tre bsa pho no maimaimo ongmai ou. Himba brao le Bible wo sraing ya, chini choungmo se. Are ong baoh ye Koin kha bai khe bini bahanao, are khe bini bahanao mphaiyong ni bsa rao no no je keha no khosa lamo ongmai ou. Tma hing khe, tai pho skang wo chung sa ye thanngmo dei, bung bsa borsi yo hih la, bsa borsi yo Koin bsa mai, abo borsi gona rao le soi yagmo kroi Bible wo. Are ong mi Koin hih lamo le bini bahanao rao, akhe bini mphaiyong rao ni bsa je keha no, are khe bini bahanao abo rao no se bung hih khe lamaimo ong ou. Akhe tre maha kau sung yagmo, Eden thaiblung ni phathar wo Adam bai Hawa ni khubui yo tre brouh tong ou hingmo le keha choungmung chouh se, tong pho tongmai ou, tong ya pho ongmai ou. Khe abo le chung srai khe sisuh ya. Akhe Koin le sbo no kri ye tong mi, bung mphaiyong no búthaihpai ye hing khe, abo jora wo ong khe bung bsa, bini borsi bsa ong phuh wo bung mphaiyong no búthaih hoihbu si ya khe, gbangma borsi pho ongmai ou, abo se búthaih ongklái ou. Khe abo ong tong khe abo bung búthaihmo jora bai khe Adam bai Hawa ni tre bsa gbangma pho no ong ye tongmai ou. Hebol bai Set ni kchar wo pho aro pho tre bsa tongmai ou, akhe abo rao no bung krimo pho ongmai ou. Are ong mi bung bihih lamo le bini bahanao pho ongmai ou, kma hing khe Adam bai Hawa brao no le srabo ri yagmo le bsa mai ye ye tongnaima ong ye tongmo ni baoh wo Set no mai ya khosni skang pho brao tre sayouh sajla pho maimo tongmai ou. Aro pho brao ni bkha khakhomma khe maimo se Set ongmo klái ou, abo dei khe pho ongmai ou. Akhe chung bodei khe kau pherao ye saphi pho no Bible wo tre krungha sa yagmo tong ou, abo khe Aokchai, bsung sung 14, mtang tang 6 thing tang 14mo chung pore nai khe nuh ou, aboro khe brouh rao le sasaoh ni houhthaiha achaimo bsa no le lamai ya, sasaoh ni bahanao no le lamai ya hing ye sa yagmo, abo le chung srai khe nuh ou, abo khe Aokchai boi ni bsung sung 14, mtang tang 6 thing tang 14ma wo. Khe brekhe ye Koin le bini bahanao, are khe bo bini bahanao de ong, mphaiyong de ong, abo ni bsayouh rao no la mi hing ye chung saphi mai. Adam bai Hawa se brouh poila, akhe brao ye ye tongma ni khe le abo mkhunoi mta bahanao lalaimo ni khuboi yo le tre mungha lama kroi. Abo tuimungma le arphuh jora wo le ri yag ya khou. Are ong mi brouh ye nai nang ye tongmo ni baoh wo Adam bai Hawa se brouh poila, akhe brao ni bsa rao sbo no la yag nai hing khe abo le abo dei khe lalaimo ni khuboi yo le tre mungha khe ye metma kroi. Abo no pho chung se nai nang ou. Are ong mi bo ni kautma Koin ni bihih ba sbo phi, akhe Koin le sbo no hih khe la phi hingmo ni kautma wo le chung Bible wo le srai khe sisouh ya. Are ong baoh ye chung srai khe sisouh ya. Are ong mi Koin ni bihih le bini bahanao pho ong ye tongmai ou, akhe bahanao ni bsa rao pho no ong ye tongmai ou, akhe mphaiyong ni bsa rao pho no ong ye tongmai ou.